Odontólogo, estás ahora en fase de tu paciente con bruxismo y vas a poner una férula oclusal. Vale, perfecto. Pero ¿sabías tú que un paciente con, por ejemplo, una apnea obstructiva del sueño, pacientes que tienen problemas respiratorios, no se indica una férula oclusal, es contraindicada? Y no vamos a hacer. Es sobre férulas oclusales, es cerca de bruxismo y de TM que yo creé un entrenamiento práctico en bruxismo, de TM y férulas oclusales, 100% online y 100% gratuito, para que usted pueda quedarse actualizado. Para inscribirse es muy fácil, puedes clicar acá en algún botón y voy a ayudarte. Soy Andrés, soy brasileño, pero también soy odontólogo, investigador y pesquisador acá en la Universidad de París en Francia. ¿Vamos juntos?